Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an. Nelitum non Socheng Dhenta constituency arlo si dolo. Tumi ke Harmuti Killing arong di, nelitum ke. Oh, ke non nelitum dak Bordeka Terang arong anang le lo. Pini ke Rongmung vebur ponpo, anke kaboha dani an dak le uni. Inglong tai an uni po. Pali juri. Pali juri. Oh, pali juri. Un pulote. Oh, si pini ke dak an pali juri an pali aphan bor-i ponpo. Masi penap penap de ke halapu Bothung Oji Parokkhua an kapali aphansi bor-i ponpo. Lasi kachesong alamthe ke ethe bet lo. Lamthe kachelari thai ta avelo, kemang kachelari thai ta avelo. Akangtui ta kali, akangdai ta kali, la ethe nat pima kaningje ta dak si arjap thelo. Karbi Anglong along pini keche kebe aso amen ko-an ma kedo-an ke lake ingthan-et nangpo. Non dak Socheng Dhenta non nangdukchok pen pusi ningduk abang ke pu Kaziranga kedai, National Highway kedai alongle pini ilitum kacheraikomji aphan anta emethang ta chephere thuset, emethang alongle anta biri kachingpai aphan phereset ako anlo. Non dak theklonglo, tovar kaselam ta hala highway along toklok ni pulo ta patok dam hedetlo. Emethang alongle alongsi abiri kachingpai dam aphan chephereset, chithirikset pulo tangte kopi kachari anghoi along kangni atum lo lake. Hala kachari anghoi along kangni atum lo pulo tangte ili ke ining chethe muchot, thek muchot, re muchot, achu muchot aphansi kapangni lapulo ke mati. Latumsi nangjapon nangpo pulo ke mati. Seta non ke la aphrang karjap atumsi phereset, thirikset pulo tangte kopisi itum ning the thai dolang. Alanglitum seta arjap thip nangpo. Pen photo atum nangtengkheng lo pulo tangte karjap dunji ke rat dolo ke. Ta aphrang karjap abang thirikset pulo tangte lake itum anta thirik dundet pulo ke. Lasi son abangphu atumsi itum aphan nangchari chalon, lahelo si itum adet longri ke ha ahoi pen ta nangkonvang. Lapen ha itum angbong chitim ta konvang, lasonsi nangmandetlo. Si lahelo itum angtheklo. Oh, non dambom so tovar malo yo ha tok amde. National Highway tok dam hedet. Si puan ke ahoi kekon pu ke ha Meghalaya kedai chot kali, Nagaland kedai chot kali, lapu Golaghat, Nagaon district kedai ta itum ahoi kekon bomlo. The ilitum laso alam abang ke chini seta chingki o-edet, chethan o-edet pu alam chotlo. Ta chingki o-edet, chethan o-edet pusi ahoi konke pu alam abang kali tadi. Ahok alam ke ahok si doberi ke. Chiklo arni ke patu ne dei. Si ahokpet alam ke lahelo, pu ta ahoi kekonlo. Dak Bordeka Terang arong. Tovar abang ke bengan si jutkoklo di. National Highway abang ke tok dam hedetlo. Lasi non la ketok dam hedet abang ke hala Terang hem edon do. Dak ansi Karbi hem do chotlo, ma dak ansi pali hai chotlo. La Karbi hem kabi an abang ke pare dam hedetlo. Lason sonang naklo hai dak theklong abang ke. Si don atum rap atum, ilitum kesung alam ta chechinilo, longle phelang kekon alam ta chechinilo, ilitum avoreng pen beha bepar pen avarsai kekon an ta chechini atlo. Amat la chini chot abang, chini chot amat doklip abang ke ladak lo kechokche adim abang ke. Chinidetlo pulo tangte keklemji aphan, kapachunji aphan, kachepaijokji aphan kopima lasi abang itum, lasi itum bor-i nangkokpo. Lasi pini laso kabor-i along rat det sitame pherere pin pen nangbar hai nangpo. Komatne nangpudet na, komatne nangchekdet na pu. Kaphere pen te hala khei virdet na pu abangsi phere meme muna. Hala abangsi ahir ketan lang aphere meme ke. Athema lake inut kali, banghini kali, rong isi kali, ove isi kali, mo kevangji ove atum anta lake bang akeng ta kaberlo. Lasi pulo sar palamthelo. Kithi pen te bang akeng ta kaber kedo abang rengno mulang po. Kithi ke batai isi si chichodi. Seta bang akeng ta kaber kedolo putangte lake arnivang ta kithilo lake. Lasi lapuson arni nangpalele-detji aphan abang ke itum rat det seta thur nangpo. Jakong ke dovekpo lake. Thurpaklo pulotangte lake jakong dovekpo. Ajahak atum ke jakong avedet na pusi matha mati. Itum aphan. Itum aphan.